I dobar dan svima, danas nastavljamo Outlast Whistleblower, ovo je druga epizoda, naravno nastavili smo tamo da smo stali, onaj čovjek, sad smo uključili ovaj katanac, ovdje, baterija, jebem ga kako me sero ovi pederi. Šta kenje pravi? Serem se, brate. Ali da zatvorim vrata. I se vađam u čamcu. Da se, brate, samo ništa ne vidi. Ne vidim prednost. Ajde jebem ti bre mater bre, ovaj mi ustro ovaj peder bre. Šta je ovo? Šta me secka bre, nisi me zamesio. Ajde bre, begaj bre od mene peder. O nemoj sad da me pečeš bre. Ovo čovjek pukao je bre. To nije normalno. Opa vidi. Ajde udaraj ga bre ako ćeš to živi dečko bre mater. Trkaj bro ovdje, trkaj bro ovaj zid, jebe ga bre, o jebem ti bre mater me usrao ovaj pedar. Nisam tvoj pedarčin, vidim pedarska. Bolesnik je brate. Pokučam. Možda neka baterija ovdje. Osta bez... I sad imam samo jednu bateriju jaje brate. Pa ispo crkli. Ajde, otvaramo. Jedi bre, kod nas se dere bre kad izgubi meso i bre. Znam kakav je osjećaj. Šta je čovjek? Baš misli da će dobije ražanje, ne može. Ja sam se spasao. Kad me petnica jebem ga usta, toliko ružnu pečku bre materno, sam se zida rušio. Ajde bre, gdje treba da idem bre, osim kružim u ovi satelit jebem kusta. Aha, ovo je šutio. Aha, parkour treba kao neki sad. Kapiram. Ja sam ne kapiram što treba da radim. Ja ne znam što treba da radim. Aha. Aha, evo ga. Dobre, sad znamo što trebamo da radimo. Idemo što do cevke. Sad hodiš da polako odam. Jebe mi ustao mi sere ovo, šta je onaj duhić jebem ga ustao. Malako mu jebem. Mračne prostorije nisu lepe prostorije. Vidi. Nije tamo da svetlost. Jao, to je opet onaj pedofil da je jebem ga ustao, on je htio da me ubije na početku. Ajde. Pišat ću se, brate. Evo ga. Čujem te pederčinu bre jedna, ajde. Ajde ako smiješ, ajde. Ajde.
Ipak ću sad reći, sad ću ovdje ne čujem. Senka, senkica. Me tripuju velike vete. Ovo što me tripuje vete. Nisam usro, ja sam se u Kenju, brate. Jebem ti uslist, mjeseće mi baterije. Opa, baterije. Evo čovjek. Ja sam stvarno se izgubio, brate. Tiga. Aha, možda treba ovdje nek spopnu. Vrlo da se baš išli tamo. Bate, što treba da radim se? Aha. Još nisam skapirao, okej. Aha, vidi, evo ih ljudi neki slikali. Slikali su za lepe prostorije. Jebem mi se. Keep moving, Graham! We're almost out! Ojde, nemoj, nisam ja bombona, jebem te ustav. Puši bre kurac. Trkam bre. Trčim, spašavam se. Spašavam se, šta ti radiš? Ja trčim i spašavam se. Ajde! Jebali smo ježa. Dobro je, preživjeli smo. Škurac. Idi bre govno, pedem. Nije nas je stigo, jebem ustav. Just die! What do you see? Who am I? Ne uđemo. Idemo da nastavimo. Dubavni život. Tako ti je to. Neki spusti baterije. Ujebem te si me usro, pedačno bre jedna, idem je vada. Puši bre kurac. Idemo baterije. Jebenčko. Jebem ti, ovo me dime me sere bre u pečku bre materiju. Ne, ovdje. Gdje treba da idem, jebate? Mi razjasnio što je. Ću ja snađem se malo. Opa, vidi kako fancy prolaz. Lepo su nam u to ovdje. Idemo da su ventilicu. Kasta čuva. Idemo, znači idemo ovamo sad. Okej. Znači nalazim se najbolje, ali... Ujebote si mi usro, evo ti čao. Bam te bre, ustate jebem bre, šta radiš bre to? Sad ćemo da vidim. Dobar dan, dobro si. Baš si lepo. Baš si lepo. Udri jače, brate, udri jače. Tako bre, tako, udri ga bre na body bre, brate, vidi kako si. Idiot. Ček, sad ću ti zatvorim vrata pa ti možeš i ovdje da vrtiš glavu, možda nastaviš ovdje ako hoćeš. Krasno je dobar čovjek.
Znači imam neki brojičić. 237. Baš me zanima. Opa, vidi kako lepa prostorija. Sve razvalili. Jebem ih, ne pristojim. Ovo neko sve mora da pravi. Ima li nekoga? Dobar dan. Dobar dan. Ćao svima. Kako ide život? Opa, vidi, ova prostorija je baš lepa. Benga prosto. Ok, lepo. Šta ti hoćeš? Ne, da idem sada da umrem da bi ona vrata se otvorila. Jebem ih usta, bre. Čuti bre više, jebem ga usta udara. Oj! Ružan čika! Spašavaj se! Spašavaj se! Ćao, doviđenja, evo ti malo pokušaj da otvoriš vrata. Ulazim gore. Pedofil. Čekaj, koja soba je koja? Ne snalazim se baš najbolje. Stojimo ovdje, vidi. Da se usre. Ovo je druga sobica. Tako, lepo. Pobegao sam mu. Pobegao sam. Uraz. Znači to je malo ovdje da dođe ova muzikica na volim. Nisam mi bitan. Ja sam pravo cijelu pesmu tvibam možda. Idemo akcija, brate. Jebe ti ovu pesmicu, ajde. Ajde sad, da si otišao, jebem te usta bangava, bre, ne ubližim. Ne mogu da živim. Sam baš tam treba sedi. Još ovdje pišem. Zato još ovdje. Ćao. Pobegli smo. Pobegli smo mu. Ne može nam ništa. Pobegli. Nema pojma da čovjek da su je. Lepo. Jebem te, Senka me usrala, bro, u pečku, bre, mater. Ćao. Kako me usrala ova Senka, jebem mi usta. Lepo mjesto, ali ima, opa, dokumenti. Tako da učiš nešto. Lepo. Da stano živo razvalio bi frižider. Čak ovo neki narkomani, bre. Opa, Facebook. Vidi ti to. Ima Facebook. Čekaj, da li je? Jeste. Koje mjesto? Pa nemoj ti meni fuck off da te nabijem, bre, na kolar, bre, da pedačne bijem. Pedaru, bre. Da vidim. Lepo, lepo. Opa, vidi kako lep monitor, jebem gusta. Opa, vidi, sad ću da gledam sve ovdje. Ću da skontrolišem.
baterija mi problem. Mislim da nema jedna baterija. Delay. Šta treba delay? Šta treba da učinim? Joj, kukulele. Kukulele, kličam dugmiće. Jao, kukulele, majko. Opet onaj pedofil. Halo. Kukuriku, kokoda, to je prava neskota. Ostao sam bez baterije, bre, gdje je baterija? Opa. Baterijo. Gdje se bam te glupo, bre? Ujebem ga, bre, usta bangava. Lepo račun imaš, nije dovoljno. Ajde bre, gdje su baterije bre? Gdje su baterije? Gdje sam ja, ne mogu se pomerim? Koji bre kurac bre me zajebavaš? Šta me zabavaš bre, jebate usta? Ladno se nisam mogao pomerim bre u pičku bre materije. Kako kenju ova igrica majke mi. Či ti staneš tu i neće...
mislim da ga najebam. Onako znam da trebam, ali ne znam u kom trebam. Ajde, nemoj da me jebeš, bre, već sam, tek sam izašao jedan tu. Što, kako baš izveću, žao mi je, vidite, trči, to debilo nikako ne možem strati, kurac, šta ćeš? Puši ga! Napokon, bre, idemo, jebi kevu, bre, alo, bre. Idem se ono. Zajebao sam. Zajebao sam ga, najebao sam. Izjebao sam. I evo ga, to je to. To je to što čekamo svo vreme. Znači, šta sad? Silazimo iz ove čudne stepenice, puši ga, već smo izašli dati. Sloboda, sloboda. Sad smo izašli napolje, šta tako trebamo se snađemo i tu napolje. Ovo je sad izjebano, ne možete kameru koristiti da se obuđava. Možemo pratimo grudu. Pevaju ptičice, visi sa grana. Kako lepa borovnica, što mi daje. Sam to izvali. Ja sam se, znači, toko sada usro, brate. Toko sam se usro, jebote. A ovu mamu mu jebim sigurno. Kako sam se ja sad usro, jebote. Ne možeš da veruješ. Ne možeš vjeruješ, brate. Aj, ne možeš. Nije uspio da ih razvodi. Lako je neki. Pa. Neke baterije jebate. A jebem gust. Aha, možda neki puza možemo shvatiti. Ajde, ajde, možeš ti to. Ajde, gađaj. Ga snijemo. Jebi ga, nisi pogodio. Jebi ga. Žao mi ga, ne znam da kažem. Opa, crvene šare. Idemo da... Kako su se napili ljudi, a? Napio su se, baš se lepo napio jedan kost. Pa to ti je kad snimaš pornić, jebate. To je to, brate. Viš, obeši se. Opa, vidi kako su lepo namestili vrata, bre, fancy, brate. To me ti piče.